La voix de Silvino Campo. L'automne ressemble plus à l'été que l'été lui-même. Il était un chaleureux jour d'automne. Avec ma robe de soie bleue et mon petit chien pékinois que l'on m'avait offert pour mon anniversaire, je suis arrivée à la maison de mon petit ami. Je me souviens clairement de ce jour-là. La jalousie règne le monde, disait la femme de Yapura, croyant que je ne me marierais pas avec Romilio par jalousie. Mon fils dort seulement avec le chat. Je ne me mariais pas, ou je ne me décidais pas à me marier avec Romilio pour d'autres motifs. Parfois, les mots que les personnes disent dépendent de l'intonation de la voix avec laquelle elles disent. Ça paraît que je divague, mais il y en a une explication. La voix de Romilio, mon petit ami, me dégoûte. N'importe quel mot il prononçait, même s'il avait beaucoup de respect envers moi quand il la disait, même s'il ne me touchait ni un seul orteil. Elle me semblait obscène. Je ne pouvais pas l'aimer. Cette circonstance me causait tant de peine, pas pour lui, mais pour sa mère, qui est généreuse et bonne. Le seul défaut qu'on lui connaissait était sa jalousie. Mais elle était déjà vieille et elle l'aurait perdue. Et est-ce qu'il faut croire au ragot? Les gens racontent qu'elle est mariée très jeune, avec un jeune homme qui l'a bientôt trompée avec une autre. Lorsqu'elle a suspecté l'affaire, elle a vécu un mois sans dormir, essayant de découvrir l'adultère. Le découvrir a été comme un coup direct reçu par son cœur. Elle n'a rien dit, mais cette même nuit, quand son mari dormait près d'elle, elle s'est lancée au cou pour l'étrangler. La mère de la victime est venue pour le sauver. S'il n'avait pas été grâce à elle, il aurait mouru. Ma relation avec Romilio se prolongeait trop. C'est quoi une voix, pensais-je. Ce n'est pas une main qui caresse avec insolence. Ce n'est pas une bouche répulsive qui tente de me baiser. Ce n'est pas un sexe obscène et protubérant dont je crains. Ce n'est pas matériel comme les fesses, ni chaude comme le ventre. Cependant, la voix de Romilio signifiait quelque chose de plus désagréable que tout ça pour moi. Comme je supporterais qu'un homme vive auprès de moi, répartissant cette voix à qui voudrait l'entendre. Cette voix viscérale, impudique et chatologique. Mais qui oserait dire ça à son petit ami? Ta voix m'est désagréable, me dégoûte, me scandalisa. C'est comme durant le catéchisme de mon enfance, le mot luxure. Notre mariage se rapportait indéfiniment, sans qu'il en existe apparemment de vrais motifs pour ceci. Romilio me visitait tous les soirs. Rare était la fois où j'allais à sa maison obscure, parce que sa mère, qui était malade, se couchait tôt. En outre, j'aimais beaucoup le jardin, plein d'ombre, et Lambert, le chat tigre de Romilio. Petite amie si modeste que nous n'existait pas dans tout le quartier. Si on s'est embrassé une fois durant cet été de cette année, ça a été beaucoup. Nous donner la main, même pas si c'était une blague. Se donner un câlin, ce n'était plus habituel de danser en se tenant entre ses bras. Ces comportements abandonnent, faisant soupçonner que nous ne nous marierons jamais. Ce jour-là, j'ai emmené à la maison de Romilio le petit chien pékinais qu'on m'avait offert. Romilio l'a pris dans ses bras pour le caresser. Pauvre Romilio, il aimait tant les petits animaux. On était assis dans le salon comme on avait l'habitude, quand le pelage de Lambert s'est hérissé et avec un bruit crachant, il a fui de notre côté en retournant un pot avec des fleurs. En pleurant, au jour suivant, la dame de Yapura m'a appelé. Cette même nuit, comme toujours, Romilio a dormi avec Lambert dans son lit. Mais en pleine nuit, le chat enragé l'a enfoncé les ongles à Romilio dans son cou.
La mère est apparue au moment qu'elle a entendu les cris. Elle a pu enlever le chat du cou de son fils et l'a étranglé avec une ceinture. On dit que rien n'est plus terrible qu'un chien infurié. Ce ne m'est pas compliqué à croire. Je le déteste. Romurio est resté sans voix désormais et les médecins qui l'ont vu ont dit qu'il le récupérera jamais, Tu ne te marieras jamais avec Romirio. dit en larmes sa mère. Pour une raison, je lui disais à mon fils de ne pas dormir avec le chat. Je me marierai, je lui répondis. J'ai aimé Romurio depuis ce jour-là.